Baba ben sana söyledim. Bir bildiğimiz var herhalde değil mi? Hakikaten ağam yani aynı sen. Buyurun efendim, çıplaklar kampı. Vay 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 vay. İyi günler Akasya Durağı ve onun çok değerli emekçi şoför kardeşleri. Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz? Ortak! Ya dur Kış! Vallahi doğru diyorsun ağam ha. Ağza bak ağza. Ya saçmalama Osman ya. Okumayla yazmayla ne alakası var ya?